إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العالم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني، وإلى روح سيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، إلى روح سيد الشيخ زين البنجري، إلى روح سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، إلى روح سيد الشيخ محمد أنang شعر البنجري، وخصوصا إلى روح سيد الإمام يحيى بن شرف النووي، وإلى روح سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، وإلى روح سيد الإمام شيخ عبد الوهاب الشعراني، وسيد الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، إلى روح سيد الإمام أحمد بن حسين المعروف بأبي شجاع، وإلى روح سيد الإمام شيخ إبراهيم الباجوري، وإلى روح سيد الإمام سيد أحمد المرزوقي المالكي، وإلى روح سيد الإمام شيخ محمد نووي بن عمر البنتاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Nurul Zalam, mana sambungannya? Apa? Wa a'taituka khawatima suratil Baqarah min kanzi tahtil arsy lam u'tiha nabiyyan qablaka. Wa a'taituka, dan memberikan aku akan engkau, khawatima, penutup, suratil Baqarah, surah Al-Baqarah, min kanzi tahtil arsy, daripada simpanan bawah arsy. Lam u'tiha nabiyyan qablaka, tidak aku berikan kepada seorang nabi, qablaka, sebelum engkau. Masih sambungan cerita Mi'raj Nabi, Nabi berjumpa Allah, Allah berkata kepada Rasulullah, "Sal tu'ta, pintalah oleh engkau, wahai Muhammad, niscaya aku beri." Nah, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan kepada Rasulullah, ujar Allah Ta'ala, "Muhammad, aku beri terhadap engkau penutup surah Al-Baqarah." Apa ayat penutup surah Al-Baqarah? Apa, Bing? Amanar rasul, amanar rasulu bima. Didapat paham. Aku beri kepada engkau, wahai Muhammad, penutup surah Al-Baqarah yang ayatnya itu berbunyi, "Amanar rasulu bima unzila ilaika min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Nah, itu ayat penutup surah Al-Baqarah. Kata Allah, "Aku tidak pernah memberikan ayat itu kepada siapa pun, wahai Muhammad, dan itu adalah min kanzi tahtil arsy." Itu ayat simpanan. Simpanan yang sangat berharga, dia berada di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lam u'tiha nabiyyan qablaka." Aku tidak pernah memberikan ayat itu kepada seorang nabi siapa pun sebelum engkau. Bahasa lain, ini Muhammad ai untuk ikam aja nah. Nang lain kada pernah aku beri. Kenapa? Karena ini simpanan yang sangat berharga yang aku simpan di bawah arasy. Paham lah? Artinya, ayat amanar rasulu bima itu adalah ayat yang sangat penting diberikan Allah kepada kita. Maka, rahmat ai, galilah. Galilah makna dari ayat tersebut, ayat amanar rasulu bima ila akhir surah satu. Gali tafsirnya, gali maknanya, kemudian gali manfaat dan khasiatnya. Apa garang amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah ila akhiril ayat. Oh, ternyata benar. Paham maksudku lah? Ikam harus mengkaji ini nih. Minai kena. Ini Allah, ini pemberitahuan aja bahwa ini ayat ini hebat. Ini simpanan yang sangat berharga yang tidak Allah berikan kepada siapa pun, hanya diberikan kepada Rasulullah, kemudian diberi kepada kita. Umat Nabi Isa adalah dapat? Enggak ada. Umat Nabi Musa adalah ora ono. Paham, Min, ora ono tahu? Iya, bahasa Jawa artinya kadada. Ora ono. Paham? Nah, ada. Nabi Ibrahim adalah ayat ini umatnya dapat? Ora ono. Lah ada. Yang ada cuman kita. Maka kita harus menelaah, mengkaji, memahami, mendalami ayat ini. Karena ini adalah simpanan yang sangat berharga. Di mana kita menyelami, mendalami ayat ini? Di kitab-kitab tafsir. Di kitab-kitab tafsir Al-Quran. Kemudian di mana lagi? Di kitab-kitab Fadailul Ayatil Quran, keutamaan-keutamaan ayat Al-Quran. Di kitab mana didapati lagi ayat itu? Di kitab adalah Khawasul Quran, khasiat-khasiat ayat Quran. Di mana kitabnya? Ya di toko lah, masa di rumah. Ada di toko orang menjual kitabnya. Nah, cari, cari tafsir Al-Qur'annya, cari hikmah-hikmah, fadilat-fadilat surah Al-Qur'an, cari khasiat-khasiat ayat Al-Qur'an. Ternyata benar. Salah satunya pikir adalah napa? Orang sembahyang hajat. Paham ya? Orang sembahyang hajat itu rahmatnya beberapa versi. Sembahyang hajat tuh ada nang surahnya Qul ya ayyuhal kafirun lawan Al-Ikhlas. Itu gampang aja, ringan-ringan aja. Ada orang surahnya apa? Rahmat. Nang banyak surahnya, Ayat Kursi rakaat pertama, rakaat kedua Amanar Rasulu bima. Kita tuh minain. Lamun kita ni ada sembahyang hajat, ada hajat lawan Allah Ta'ala ni ai. Ayo sembahyang hajat. Usalli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Niat di hati, aku sembahyang hajat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Baca doa iftitah. Setelah baca doa iftitah, baca surah Al-Fatihah. Setelah baca surah Al-Fatihah, karena rakaat pertama baca Ayatul Kursi. Sudah tuntung baca Ayat Kursi, Allahu Akbar, rukuk. I'tidal, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, Allahu Akbar, sujud. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud. Allahu Akbar, sujud kedua. Naiklah, Allahu Akbar, baca surah Al-Fatihah. Setelah itu baca ayat Amanar Rasulu bima. Paham kan? Nah, baca ai amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulih ila akhiril ayat. Nah, waktu sujud terakhir minta aja hajat lawan Allah Ta'ala. Apa? Yaqdillahu hajatahu. Allah akan mengabulkan hajatnya. Tetap sudah kalau dapat amplopnya. Sembahyang hajat politik ngarannya. Kada apa. Sembahyang hajat apa? Ini kan lo. Orang sembahyang hajat handak naik haji, orang sembahyang hajat handak umrah, orang sembahyang hajat menajak rumah, orang sembahyang hajat toko baru, orang sembahyang hajat supaya doanya sembuh, orang sembahyang hajat supaya lulus ujian, orang sembahyang hajat supaya lulus tes pegawai TP3K kah atau CPNS kah. Orang sembahyang hajat supaya dipilih orang jadi anggota DPR, oke, oke aja, atar aja keuntungan berapakah, asa sembahyang hajat aja, atar aja. Esok kena ada orang pemilihan bupati, atar sembahyang hajat, oke. Apa ngalihnya? Doakan, mudahan jadi, jika amanah, jika jujur, jika membawa manfaat, membawa kesejahteraan, bila kada, kada usah. Ayatnya, ya itu tadi. Money politik lah ini tuh. Ada orang sembahyang hajat. Walaupun ngarannya sembahyang hajat politik. Udah. Wa a'taitukal kautsar. Muhammad. berikan kepada engkau Al-Kausar. Apa Kausar itu? Apa Kausar? Min, telaga, haudun fil akhirah. Kausar itu adalah telaga. Telaga, ikam tahulah telaga? Apa? Ganal pada sumur. Itu telaga, telaga itu adalah tempatnya air tapi lebih luas daripada sumur. Telaga di pang nah. Lain sungai. Kalau sungai itu kan mengalir. Kalau telaga ini kada, tapi luas, itu telaga. Nah, Allah Ta'ala memberi kepada Rasulullah telaga, namanya Telaga Kausar. Letaknya setelah menyeberangi Siratal Mustaqim, sebelum masuk surga. Al-Kausar itu, Telaga Kausar itu, airnya itu diminum, sekali minum seumuran kada haus lagi. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kausar." Iyalah. "Inna a'tainakal kautsar." Muhammad, sesungguhnya Kami memberikan akan engkau telaga Kausar. Maka orang-orang umat Nabi Muhammad sebelum masuk ke dalam surga, singgah dulu di Telaga Kausar. Karena Rasulullah ada di sana, karena para sahabat Nabi ada di sana. Ma ya Allah, nyamannya ai air Telaga Kausar ini. Ahla minal asal. Airnya manis daripada madu, lebih jernih daripada susu. Ya Allah. Kadang Rasulullah nang maminum ini, ni urang ni dapat nah di Telaga Kausar, Nabi nang maambilakan air Telaga Kausar, Nabi nang maminumi. Ada. Ada urang nang diambilkan Nabi aja nah, diambilakan cibuk Nabi, disurung oleh Rasulullah, minum ikam saurang. Ada jua. Ada nang maambil saurang aja. Ayo pang. Jakanya binian lawan laki, mana hakunnya minum sendiri atau minum diambilakan oleh laki atau diminumi oleh laki? Kira-kira handak nang mana? Ikam babini, Min ai, ikam babini, Min lah. Handak kalo? Normal ya kalo? Bah. Urang nang sudah gin handak jua, apalagi nang balum. Kemit. Lakas handak. Yang madahkan. Hah? Lak Amin babini. Lalu diambilakan oleh bini banyu nih. Mana ikamnya hakun, Min? Diambilakan banyu, minum sendiri. Diambilakan banyu oleh bini nih, atau ikam minum sendiri, diambilakan bini banyu, atau diminumi oleh bini. Mana ikam, Min, handak, Min? Hah? Handak diminumi? Buh. Handak diminumi langsung oleh bini, ujar Amin. Kenapa? Karena asyik ya, Min leh. Nah, itu tuh kena rahmat ai di Telaga Kausar, paham lah. Rasulullah tuh ada nang orang diminumi Rasulullah air nih. Ini telaga Nabi, paham lah, telaga Rasulullah. Inna a'tainakal kautsar. Diambilakan Nabi nah banyunya ini nah, no, diminumi oleh Rasulullah, uma senangnya. Itu tuh, Min ai, nah, gembira kan. Tapi, Min ai, hebat kada? Hebat. Sampai Rasulullah nang maminumi itu kan hebat ngarannya. Berarti ada khusus lawan Rasulullah. Ya, Rasulullah bersabda, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum sholatan alayya." Napa ujar Rasulullah? "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah." Sesungguhnya manusia yang paling istimewa lawan aku di hari kiamat. Sampai di Telaga Kausar tu Nabi nang meambilakan airnya, Nabi yang meminumkan airnya ke mulutnya, istimewa banget. Karena apa? Aktsaruhum sholatan alayya. Mereka nang paling banyak bersolawat lawan aku. Ikam berapa garang, Min? Min. Mun ikam 1000 aja, ujar Amin, ikam Min ai 1000 aja. Aku, ujar Zaid, 5000 sehari. Berarti Zaid lah kena adangi dulu. Ujar Rijal, ujar Rijal, aku 7000 sehari sholawat Nabi. Kalah ikam Min ai. Ujar Rahmat, aku 10.000. Bah, kada apa-apa, ujar Rahmat. Ujar Rizwan, aku 15.000 sehari salawat. Bah, parai ikam Min ai. Jadi mun kita ini salawat sehari 1000 aja, jangan berharap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang meminumi kita dari air Telaga Kausar Nabi. Kenapa? Ada nang banyak pada kita lagi nang bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ialah anu lain, nang Hasan Husin tu lain, nang inna fil jannati nahran min laban li Aliyin wa Husainin wa Hasan, li Aliyin wal Husainin wa Hasan, lain itu. Inna fil jannati nahran min laban. Sesungguhnya di dalam surga itu ada sungai. Itu sungai itu. Ada di telaga. Ada sungai. Li Aliyin wa Husainin wa Hasan. Li Aliyin wa Husainin wa Hasan. Sungai itu sungai susu, tapi diserahkan untuk Sayyidina Ali, Hasan, Husin, ahlul baitnya Rasulullah. Lain pun Habib jua, itu Hasan Husin. Nah, ada nini Telaga Kausar, inna a'tainakal kausar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Paham lah, Bik? Dah, kita tarusakan. Wa a'taituka samaniyata ashumin, Muhammad, aku beri engkau lima, delapan saham. Delapan bagian aku beri ke Muhammad. Yang pertama al-Islam, kedua hijrah, wal jihad, tiga jihad, was sadaqatu, empat sadaqah, was salatu, lima sembahyang, was saumu Ramadana, yang keenam puasa Ramadan, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Dadah. Wa ja'altuka fatihan aini kulli khairin wa khatiman lil anbiya. Muhammad, aku jadikan engkau fatih, pembuka bagi semua kebaikan. Kebaikan apapun, nyatakan Rasulullah nang membuka. Nama Allah Ta'ala itu adalah Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Rasulullah Fatih. Allah yang Maha Membuka, Rasulullah diberi kewenangan oleh Allah Ta'ala untuk membuka. Membuka apa? Pintu rezeki. Membuka pintu hidayah, membuka ilmu laduni, membuka ilmu ma'rifat, membuka semua kebaikan. Maka adalah yang disebut dengan salawat Fatih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salawat Fatih itu dua rantai. Ada tiga, ada salawat Fatih dari Sayyid Bakri, ada salawat Fatih dari Ahmad At-Tijani, ada salawat Fatih dari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dalam keterangannya, siapa yang membaca salawat Fatih seumur hidup ja sakali, seumur hidup sakali ja membaca salawat Fatih, insya Allah api neraka kada menyentuh dia. Saking hebatnya. Nah, makanya kita amalannya salawat Fatih kada lah, Pak. Amalannya salawat Fatih. Supaya napa? Sabarataan tabuka. Karena Allah menjadikan Rasulullah itu fatih, pembuka. Pembuka apa? Likulli khair, semua kebaikan. Pembuka kebaikan rezeki. Maka orang apabila hendak terbuka rezekinya, amalkan salawat Fatih. Salawat Rasulullah itu adalah pembuka pikiran. Allah yang Maha Membuka. Rasulullah diberi oleh Allah Ta'ala kewenangan pembuka setiap kebaikan. Biar kita butuh pemahaman, pemikiran yang tajam, maka bagi orang yang ingin cerdas, ingin pemahaman, ingin pendapatan belajar, amalkan salawat Fatih. Bila orang ingin terbuka segala pintu-pintu kebaikan, pintu ini kebaikan, ini kebaikan, ini terbuka, kebaikan rumah tangga. Hei, orang kalau ingin kebaikan rumah tangga terbuka, biar rumah tangga baik, amalkan salawat Fatih. Itu aja, apa aja rahmatnya, biar hati terbuka, amalkan, amalkan salawat Fatih. Berapa kali? Minimal bila kawa dirutinakan 40 kali sehari. Itu tuh rahmatnya, 40 kali sehari baca salawat Fatih. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bila kada kawa sehari 40, pagi 10, sore 10 barang. Bila kada kawa, pagi 10, sore 10. Bila handak hebat lagi rahmat ai, sehari 100 kali salawat Fatih. Tasarah ai mana kawa, nang kawa rutin maksudku, bukan kawa membaca. Mun membaca kawa ja, ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bisa ja baca, nang dipikirakan tu adua muha. Biar kita kawa rutin, nang ringan-ringan aja, umpamanya kawa pagi 10, sore 10, tapi kawa terus menerus, yuk amalkan 10. Bila kawa sudah 10, 10 kawa rutin, naik sudah. Ayo sudah, aku sehari pulang salawat Fatih 40 kali sehari. Nah, yuk baca salawat Fatih 40 kali sehari. Bila sudah rutin, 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 kontinu istiqamah, naikakan. Ayo sudah, aku pulang baca salawat Fatihnya berapa? 100 kali sehari. Nah, mun sudah kawa, rahmat ai, min ai, 100 kali sehari, fatihan likulli khair. Semua kebaikan-kebaikan itu terbuka, terbuka, terbuka. Ilmu otak terbuka, hati terbuka, rajaki terbuka. Uma, ya Allah, hati manusia menerima kita terbuka ini. Ya Allah, fatihan likulli khair. Ya Allah. Ya Rabbi shalli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ini ada. Ya Rabbi shalli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. dibukakanlah semua kebaikan nang tertutup. Siapa nang membuka? Rasulullah. Jaka salawat Fatih aja langsung. Langsung aja salawat Fatih. Buka. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Rasulullah itu fatihan likulli khair, pembuka semua kebaikan, kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Wa khatiman lil anbiya. Rasulullah itu penutup bagi rasul, para nabi. Rasulullah itu kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'ts. Kata Rasulullah, aku manusia, makhluk Allah nang awal dicipta, tetapi aku adalah makhluk Allah, nabi nang terakhir diangkat oleh Allah. Bila inya nang terakhir, ada stempelnya. Kaya orang baulah surat apa, terakhirnya apa? Tok, tok, tok. Oh, maka adalah Rasulullah itu yang disebut khatamun nubuwah, stempel kenabian, stempel sebagai nabi, kemudian stempel sebagai penutup rasul, penutup para nabi dan rasul. Bunyi stempelnya ialah Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluhu, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Maka disebutlah itu khatamun nubuwah. Manfaatnya banyak, kaina mengisah. Manfaat khatamun nubuwah tu kaina banyak kisahnya, rahmat ai. Ni ngisah ini aja dulu. Nah, lalu di mana stempel itu andak? Andaknya di antara dua belikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulai bawaan lahir nah, ada bulat tuh, ada nang adakan segitiga emas, di segitiga intan berlian, bertulisan Allahu wahdahu la syarikalah min nur. Baina katifaihi alama, baina katifaihi alama, khatamur rusulil kiram, khatamur rusulil kiram. Baina katifaihi alamah. Di antara dua belikat Nabi itu ada tanda kenabian, ada stempel kenabian, khatamun nubuwah, ada khatamun nabiyyin, stempel sebagai penutup para nabi dan rasul. Letaknya khatamun nubuwah itu baina katifaihi, di antara dua belikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulisannya Allah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansur. Iya nang ditulis urang wahini, rahmat ai. Nah, khatamun nubuwah batulisan bagus, dikaligrafi, lalu diandak di muka rumah. Bila inya handak turun pada rumah, handak ka Banjar kah, handak ka kantor kah, handak belayar kah, itihi dulu khatamun nubuwah tuh. Dia handak turun, pandang dulu khatamun nubuwah itu, baca. Jangan dipandang aja, dibaca. Kena Min ai, nukar di pasar tu ada khatamun nubuwah, nah, kalau tulisannya nang bagus, jakanya ada nang kaligrafi emas kah. Ada nang memberi kita ni, syukur banget namanya ada khatamun nubuwah, kaligrafi khatamun nubuwah. Oh, kita bingkai bagus-bagus, andak di muka rumah, ingatakan itu bukan pajangan, bukan perhiasan, bukan. Tetapi agar kita mengambil berkah nang kedua, bila kita turun pada rumah, handak ke pasar kah, handak ke kantor kah, handak ke toko kah, handak bagawi kah, handak belajar kah, pandang dulu khatamun nubuwah itu. Nah, itihi dulu khatamun nubuwah tuh. Lalu baca, rahmat ai, Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansur. Selamat, rahmat ai. Jar ikam selamat. Ni urang lah handak maanu kita, turuni ja, baca khatamun nubuwah, selamat kam. Bila orang tu lah kada bisa, rahmat ai, ikam ni keluarga dianu orang atau apa, rasa takutan, bacaakan khatamun nubuwah, tiup sapuakan ke mukanya, khatamun nubuwah, turun ja, insya Allah selamat. Berkat siapa? Bibarakati khatamin nubuwatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Paham, kan? Paham khatamun nubuwah? Cari kina di pasar lah. Bila kada, mesan ma ai tu. Nusan ma ai. Munnya kawa nang bagus tu. Bila kada, bari guru sabuting. Beuh, paintaan ngarannya guru itu. Nyuruh nukar banar ai, kada minta kada, rahmat ai. Aku hapal aja, napa minta hapal ha. Nang kada hapal ni, ayu nah nukar kaligrafinya. Bila handak turun, itihin itu tu baca. Handak turun, baca. Itu orang nang membaca turun pagi itulah sampai suri diamankan Allah. Orang nang membaca suri sampai pagi diamankan Allah. Bila orang tu kawa membaca pagi ni, pagi itu kada mati. Pasti. Asal kawa ja baca khatamun nubuwah. Pokoknya kada mati ti pang. Percaya ikam, Mar? Mar? Iya. Bujur tu, rahmat ai. Maksudnya tu lah, orang tu lah garing baca khatamun nubuwah. Amalanku pang, Bik ai. Bujur ikam. Iya, amalan tu. Nah, ikam amalakan boleh. Aku maamalakan kaitu, Bik ai. Khatamun nubuwah tu lah. Nah, mun diamalakan tu, diamalakan tu khatamun nubuwah. Kaitu nah, Bik ai. Nah, baca ikam nah khatamun nubuwah tujuh kali. Allah wahdahu la syarika lah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansur. Baca, Bik ai, tujuh kali, Bik ai. Imbah itu kaitu nah ikam nah. Nah, nah, nah. Tiup ka tangan kam. Tiup tangan, sapuakan ka muha kaitu nah. Nah, sapuakan ja. Nah, insya Allah ikam salamat. Insya Allah dipalihara Allah Ta'ala. Sihir kah, santet kah, ada apa jua, jin takutan malihat. Ini kaya jin takutan malihat. Malihat napa? Oh, ini kada kawa, ini anak buah Muhammad ini jar, ini anak buah Muhammad ini. Aduh, ini aku. Pabila jar bacanya begitu, tasarah ja, tasarah ja. Ha? Imbah sumbahyang subuh tu, baca khatamun nubuwah tujuh kali, tiup ka tangan, sapuakan ka muha, ka seluruh tubuh, aman dan terpelihara. Allahu Akbar. Habis sudah lah? Habis. Kemudian wa a'taituka liwa'al hamdi ila akhirih. Masih panjang lagi nah lah, masih panjang lagi. Episode, nah, bersambung episode berikutnya. Masalah perjumpaan Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai ketinggalan. Nah, karena ini sangat penting. Wahai penonton. Penonton, ini kitab ni kada ketinggalan. Paling-paling kada umpat. Kitabnya ada, kada ketinggalan. Al-Fatihah ila hadratin.